might not be a new trend, but we have seen in recent times that many car companies, many car rental companies, I should say, has come up. And along with those companies is the self-drive service that these companies are providing to customers all across Dimapur and Chumukedima, especially the commercial hub, the two big districts of Nagaland. And in recent times, we have been hearing news of scamsters and fraudsters cheating these companies. Now, we just came across some social media posts in regard to one such company, where they have informed on their social media that a fraudster had come and taken different various vehicles from them as self-drive on different documents. Now, the documents were and IDs were of different people, probably his family members or people known to him. And then they had given him the cars for self-drive, where in return he only disappeared. And once contacted, once managed to be traced, it was found out that he had mortgaged the cars. Now, this is not a new trend. It has been happening. In fact, we spoke to a few other owners of such car rental self-drive companies, and where they have said that they face a lot of issues in the self-drive sector when they give out these services in good faith to the customers for them to take the car, because they come with various reasons as well, very genuine reasons, hospital duties, funerals, weddings, or even just for the day or a few hours, they come and take the vehicles and rent it out. But then what they have also mentioned is that, of course, verification is done, proper verification, proper documents are done. In fact, they even take visuals of the vehicles that they're giving out for self-drive before handing it to the customer. Now, what they've also mentioned is that they come and then they just disappear, and mostly it is mortgaged. The cars are mostly mortgaged or being sold off in different states as well. Sometimes there's instances of these cars being sold to different states, neighboring states. Now, they have also filed many FIRs. They have also complained to the police, where the police have acted swiftly and recovered such vehicles from them. Now, two such companies, two different companies over here situated in Dimapur and Chumu, we've managed to speak to the proprietors of these companies just to give us an insight as to how these scamsters work and what is the modus operandi of them, and how they have managed to retrieve most of the cars by, of course, the verification processes, by following up with the police as well, but also the scamster themselves, since they have mentioned that most of them are also, 90% are local persons from here only, and then it is quite easy also sometimes to trace them, but then they are also committing a very big crime. Now, one big question here is, are there any more loopholes in the verification process? Now, this is, like mentioned before, it's a very huge scam, and then the quick disappearances also make it very difficult. But then, as the proprietors of these companies have said, that they do give them 24 to 48 hours to bring back the car if they have not heard from them or have not paid for the vehicles, and then only they will take necessary action. So let's have a listen as to how this whole works, this scamming that has taken Dimapur also very swiftly has picked up momentum in Dimapur. Let's have a listen at what the proprietors had to say of these companies. To itya ami khan logole koa nishina, duita rental company, car rental company aro self drive cars khan laga company laga proprietors khan ase yate, aro tahan bi etu laga issue opor te scamming, fraud aro cheating laga issue te bishi bar experience hoina ase. Tahan laga company to Dimapur aro Chumu laga based ase, aro tahan para koa hisab te bi, off camera that yes, bishi bar face kurina ase etu laga issue te, scamming especially, aro tahan to etu kiman verification kurile bi somehow etu scamsters khan para manage kuri jai. They manage to cheat them. Ahibi hudi sabo tahan la etu kineka ase, kineka ahina approach the first interaction with such scamsters kineka hoy. Thank you, sir. Apni kobo paribo etu aha time te bi etu fraud nohoile scammer khan ahina the first point of contact apni khan la office te ahibo, ki ne ki koi tahan ahina? Rental lua manu tu office te ahibo, tai khan, moi khan, tai khan la documentation, driving license, that is mandatory thake na, moi khan tu, aro tai khan la address proof koribo karne moi khan any of identity card ekta mange, etu Aadhaar hoile bi, voter hoile bi, voter card hoile bi, PAN card khan moikhan mange. Hoile bi etu para moikhan pura verify kuribo bi napare. Hoile bi etia moikhan rental tu dibo lage na. Aru etu moikhan etu PRC khan mangibo gole etu bi rental te olop diktar hoi jai. To moikhan etia driving license khan tu etu khan tu mandatory moikhan mange, driving license tu etu number tu moikhan tu lage tai khan laga. To etu thakile moikhan rental tu moikhan diye. Aru tai khan la address proof karne etu Aadhaar card khan tu rakhe. Hoile bi Aadhaar card tu rakha tu etia ghor yate thakile mane aru bi next 6-7 months piche aru gari, ghor bi change hoi jai na. To tate para proof kuribole olop diktar hoi jai. Ketia scam hobo, etu time te manu bisaribole olop diktar. Aru police khan la FIR kurise koile police khan bi etu bisaribole olop diktar hoi jai. Phone number bi aru switch off hoi jai. Switch off hoi kena etu bisaribole bishi diktar ase. Bishi headache thake moikhan na. Aru tai khan kinika kore etu gari tu moikhan la office te ahi kena gari tu formality moikhan la declaration form khan thake. Etu te pura sign kurina moikhan tai khan la etu photo khan loi kena etu khan tai khan la gari tu di de etu. Hoile kiba ekta, ki kobo tu, gari tu loi kena ja manu, ja piche te manu bishi bhag tu intention kunuba tu bhal customer bishi ase. Hoile bi duita tinta customer para moikhan la business bi biya kuri di ase etu. To ki kore kunuba customer khan tu etu, etia gari tu loi jabo, loi jai kena 1 day karne loi jabo de, loi jai kena tai khan extension kuri, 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 kuri na ki hoi jai, to location moikhan sai loi, tai khan la location kute ghor te ase. To etu jaga te tai la location tu nai koile, moikhan tu etu jaga tu olop verify kuribole koshish kore na, mortgage te ase na ki ase, hoile bi piche te etu gari tu mortgage thake. To mortgage thake, etu tai khan mortgage thaka tu mortgage kura bi aro etu juntu mortgage kuri kena rakhi kena ase, etu gari ekta loi kena jaise, to mortgage kura time te etu owner thakibo lage na, etu. To owner laga, owner thakibo lage, aru documents tu original thakibo lage, gari license tu. To etu hoise koile etu mortgage kuribo lage etu na. To without documents original nathaki kena, malik nathaki kena, just blindly poisa ase kurina etu gari tu 2 lakhs, 3 lakhs pra etu mortgage kuri kena, etu tai khan lekha likhi affidavit kuri kena rakhe. Notary tu nokore, hoile affidavit te likhi plain paper te iman poisa loise kurina loi kena thake etu. To enika bishi bhag enika hoi jai moikhan. Aru gari etia mortgage hua piche te ki hoi tai khan aru bi moikhan la office te ahi kena gari tu mortgage loi jabo. Etu piche te tai etu blacklist thake moikhan, tai next time te moikhan dibole nidiye moikhan na. To ki koi etu piche te aru bi tai aru bi dosra agency te jai kena contact kore etu. Tate pra loi jabo, tate bi mortgage, aru tate pra bi blacklist ase, tate pra bi dosra jaga te jabo. Etu bi tai khan mortgage bishi kore. Etu pra etu gari tu, jun hoile bi etu gari mortgage kuribole ase. Tai mortgage dibole mon ase kotha kotha. To etu olop verify kurile bhal ase. Etu gari number pra bi eni detect kuribo pare na. Aji app ase, mParivahan app ase. Tate pra bi owner laga naam olai, manufacture year olai, chassis number olai. Tate pra tai khan sai kena etu owner ase na nai etu kuri kena mortgage kurile bhal ase. Kile mane scam kuri thakibo, last te etu malik toh aise koile toh apni eko bi rightful owner right nai, apni moikhan right ase, anytime moikhan uthai kena jai jabo. Kiman bi dhamki kuribi, ki kuribi, etu naparibo toh. Moikhan la right ase, moikhan gari loi jabo etu. Etu enika thake moikhan. How often, etu kiman bar hoi thake? Manu khan ena ahina trying to cheat, trying to scam. Yes, apni khan bi bishi bar solve kurishe nijor. Hoile bi, how often does it happen? Poila to bishi hoi thakishe de, but ajikali olop komti hoishe, kile koile mortgage loa manu bi ajikali olop aware hoishe de, poilar para to. To ajikali to olop komti ase, poilar para to komti ase, bishi komti ase. Bishi komti hoishe. Hoi. To kineka type of gari, any specific type of gari target kure tahan? Or is it any other, any car will do na alag alag gari? Nai, etu gari tu target enika chutu gari lobo, dangor gari enika loi kena target enika tu nathake. Hoile bi bishi bhag tu target kora tu maximum tai mortgage laga plan te ase koile na, gari olop bhal wala dangor gari lobo tai khan. Kile mane tate amount mortgage tu dise koile tai khan poisa olop bishi pai. Etu main tu. Etu chutu mutu gari noloi. Etu SUV type nisna gari dangor khan, tai khan MUV, SUV khan nisna loi jai kena etu mortgage korise koile tai emergency ase tu na, to 10 lakhs laga gari tu tai laga ase koi to, to 10 lakhs laga te tai 2 lakhs hoile bi loi kena 1 month karne mortgage rakhe. Nohole 1 week, 2 weeks karne mortgage moi poisa dibo karne, enika karne mortgage te thake. Apni khan bi eku technology wise bi, like GPS tracking system ase, or any other technology that is possible apni khan la nijor, so that apni khan la vehicles khan ke bi aram se track kuribo paribo? Hoi, moikhan kiman tak, kiman gari ase, moikhan GPS tu pura GPS fitted ase moikhan na. Okay, to GPS tate para bi track kuribo pare. Hoile bi intention biya ase koile manu khan GPS bi ulai kena eni philai dibo pare etu na. Okay, okay. Aram para philai diye. Aru moikhan bi etu happen hoi jaise. Gari tu rent loi jai kena, tai khan intention biya etu gari name plate bi ulai dibo, GPS bi ulai dibo, to detect kuribo napara hoi jai moikhan na. Okay, okay. Etu. And apni khan bi kina face kure etu khan, apni khan kineka etu tackle kuri ase ena hala issue subject te? Moikhan bi same ene he kuri ase, but koa nishina, sir wa. Ajikali to olop komti hoise, aro GPS tracking device to sob gari te thake de. To manu khan kiman try kurise koile bi at the end to dhora khabole ase. Kina hoile bi, moikhan para nohoile bi, police la help para hoile bi, pabole ase. So manu khan bi etu karne olop aware thaki na bhal para kurise koile bhal na. Mortgage loa manu khan bhal para olop sai na kiba kurise koile bhal. Yes, the third party themselves na, hoi, they should also, ki tahan bi etu kina iman cheap pra pai ase, iman, hoi, komti rate pra. At the end to tahan lai loss ase. Yes. Kile koile moikhan la gari to moikhan to kina hoile bi loi pai jai. Case kurna hoile bi police la through pra hoile bi pai jai na. To tahan la poisa hi napa hoi jai. Tahan hi phasi jai middle te. Hoi. So tahan bhal para verify kuribo lage, etu hi kobo. To apni khan bi icha to moikhan self drive, especially it's a new thing Nagaland te. Dimapur te bi icha to notun hi ase, kobi hoile bi icha to bishi dikhi pai ase. Many companies ulaise Dimapur, Chumoukedima especially etu la stretch te. To apni khan bi etu ekjun ekjun ke mili na etu issues khan tackle kurile bi khota kure na nakure to support each other. Business to business ase, it's competitive. Hoile bi ina la mamla de, ina la scamming la issue de bi ase na nai apni khan ekjun ekjun ke support? Acha, etu moikhan agency kiman ase, moikhan tinta charta moikhan jiman ta jani kena ase, kunuba to nijani kena bi ase na. Etu rental diye tai khan. Hoile bi moikhan la knowledge te nathaka khan to etu moikhan eku nijane, hoile bi moikhan kiman tinjon charjon to moikhan jani kena ase. To moikhan time time te moikhan bi etu enika case to bishi hoi kena ase, car laga na, mortgage te gari loi kena bikri kuri dia enika laga bishi hoi ase moikhan. To moikhan bi etu bishi dukh pai ase na, etu tackle kuribole. To etu para moikhan bi agency khan tinta charta to moikhan time time te kotha kuri meeting kure na, discuss kurile kun kun etu mortgage te rakhe etu khan ase de, etu khan la nidibo lage enika moikhan discuss kuri thake etu khan na, etu ase. Aro police case khan hua time te, ini apni khan bi police ke approach kurile, FIR file na kurile bi, because apni khan bi ekta system te jai ase to retrieve your cars, vehicle, ekta system te jai ase, aro tahan ke bi, yes, you give them some time frame. Whoever have not returned or paid money, puisa na di na ini 24 hours, 48 hours tak bi jabo. Aro apni khan bi, of course, grace period khan dibo. Hoile bi etu grace period par hoi na bi aro na dise koile, when does the alarm strike? Apni khan bi? Most probably moikhan to grace period olop 24 to 48 hours hi de de. Okay. If tahan itu time period te kura nai koise koile to moikhan to upai na thaki na FIR he kuribo lagi jai. So at the end tai aro dukh pai jai, FIR khan thakisile aro piche te police case khan hoi jai. So itu hi ase. Aro police khan also are helpful in this matter? They are very much helpful to us. Okay. They do support us in every ways. Okay, and then they will, tahan bi apni khan ke help kore in retrieving the vehicles especially and taking action on the perpetrator. To apni khan bi itya scammer aro chor aro fraudsters khan ena aha apni khan aro thura khan ke mostly moikhan local, non-local kineka ase? Are they coming from other districts, maybe other states? Etu khan la bi ase na nai na kineka? Moikhan toh etu yate self drive manu laga dia toh service ekta bhal kuribo karne tai khan laga dia ase. Hoile bi manu bishi bhag toh etu bhal manu bi bishi ase, hoile bi bishi manu toh, kunuba manu toh etu intention biya karne etu mortgage te bishi mortgage te rakhe etu. Especially etu local, non-local laga kotha, non-local laga moikhan diye thaka na. Etu customer sai kena moikhan di de. Hoile mortgage te ketia ahe, etu more than 90% toh eni almost locally mortgage te thake aru karbari kora, scam kora toh etu locally thake. Hoile non-local toh etia tak toh moi laga toh eku hua nai etia tak toh. Okay, okay, thank you. Apni bi appeal kuribo mon jai na, any customers khan, bhal customers khan ke bi, apni khan la gari lobole ahe, like to self drive hobi or to rent with a driver hobi, hoile apni khan bi etu ini appeal kuribo mon jai na najai? Gari tu rental te jai ase koile tu self drive jai ase, gari loi jai ase koile gari olop hushiar para cholaile bhal ase etu na, nijor la gari nohoi kena khushi morji cholai. To bishi manu tu gari loi kena ja tu kam karne bi jai, medical purpose karne bi jai na, emergency. Hoile bi kunuba tu aro medical laga purpose ase, nohole baba ama mori kena ase, kunuba khandan morise, etu funeral te jabole ase kurina lui jai kena etu la kam te nohoi kena dusra te birai kena mudu khai kena aro biya kam kuri kena gari accident nohobo, tate case hoi jai. To etu nishina nokurile bhal ase. Etu jun kun hoile mortgage loi jaise koile nijor la ki kam ase etu karne hi jaile bhal ase kurina moi etu public laga bi etu appeal kuri ase. So that was the proprietors of two companies of car rental as well as self-drive cars, and they have also appealed to the public, as they have mentioned that they do face a lot of issues, apart from scamming, also many other issues also they have cited to us, and in fact they have said that all legalities have been followed, paperworks are intact, permits are intact as well. And one thing is that we also try to contact the authorities over here in Dimapur and Chumukedima, where the authorities, law enforcing authorities, have said that they are very concerned about this. In fact, the scamsters coming here, because this is a service that is being provided to the public, and if this service is not there, especially of self-drive service, where proper authentication is done, proper procedure is followed, proper verification purpose, for those verification purposes is followed. They are taking all necessary documents, they are doing their duty. But then if this is a service that is being provided, there is still no regulations in regard to this, especially under the Motor Vehicle Act. Now, if we are to see it in details, viewers, we can say that yes, this is a proper service, community service to the public with minimum charges and reasonable charges, in fact. As low as 1800 rupees a day for a proper new Maruti Alto vehicle. In fact, of course, you got to pay your own fuel charges, but then as low as that. Now, when somebody is getting that, if that is not being provided and they need to travel from one point to another point, maybe it could be outside the district as well, maybe let's just say Dimapur to Kohima, but then the problem is that we have seen it ourselves, I have experienced it myself, viewers, that from one point to another point, and in fact, we have seen it ourselves, viewers, and I'm sure everyone must be aware, many of you who keep traveling, especially by private cabs, taxi services, or hiring basis, how expensive it is. Now, many have also approached this news network, in fact, complaining about the exorbitant charges of taxi services. In fact, some tourists who have no idea about rental services are going and paying a very huge amount, 10 to 15,000 just to reach Kohima, in fact. So this is the issue over here at hand. If there is no act, will there be any regulations for this particular issue? And if it is compliable for the state of Nagaland, in fact. Also, we spoke as well to the transport office over here situated in Chumukedima, where they've said that many notifications has been sent out for illegal ticket counters of taxis that are plying between districts. But then, in regard to this, they're also trying to discuss. In fact, meetings have been held with all the concerned authorities, that is, could be the traffic police or the RTO as well as the DTO over here and many other, maybe the administration as well. So this, they've been having meetings in regard to this, and hopefully something concrete will come out. And as mentioned earlier, this is about the scamming that is happening and how people are coming and taking advantage of the loopholes of the verification processes. While also another big concern is that once these cars, apart from the scamming that they're doing, some vehicles that have been self-driven by a customer also might fall into a heinous crime that has been committed, that is traffic violations. Now, everybody concerned is in this scenario has all a part to play, knowing the traffic rules and regulations, the safety rules and regulations, all the norms of the paperworks and documents that is required, especially providing legal documents. And the third party, as well as the one of the proprietors has mentioned that even the person who is buying such cars and the person has mortgaged, the third party should be aware about where this vehicle is coming from and where is the origin of this vehicle. Esther here with camera person Temjen for Nagaland News Network.